AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Boa, boa. Chuta. Boa, boa. Chuta caralho! Boa! Na própria baliza. Anda, Dylan! E atrás, caralho! Já! Sasha! No pé, no pé! Não gosta de correr, tipo. 15 minutos. Här Hunnewald, dat heiten war nawell ee richtegen Derby. Vun A bis Z hunn béid Ekippen vill gekämpft an am Endeffekt ass et dann mat 2, 2 ausgaangen. Jo, ech mengen d'Resultat ass verdingt. Ech mengen et huet ee gesinn, datt Lëntgen ni nogelooss huet. Si haten och méi vum Match, bon mir si relativ séier 1-0 vir. Do hunn si de Match laang gemaach. Komescherweis nom 1-1 si mir erëm besser an de Match komm. Dat ass heiansdo net erklärbar. Bon, mir hunn e bëssen ëmgestallt, mir hunn en aneren an d'Mëttelfeld gestallt. Da mengt een natierlech, wann een e puer Minutte viru Schluss den 2-1 do mécht, dat wär entscheedend. Da kritt een an der Nospillzäit 2-2. Ech muss soen, en ass, en ass sécher verdéngt, honnertprozenteg hunn se de Mérite. Et ass just ëmmer haart, grad am Derby, fir dann an der Nospillzäit de Gol ze kréien. Bon, mir kënnen souguer nach dono ee maachen, mee et ass alles an allem gerecht an ech sinn och elo net onzefridde mat der Ekipp. Dat heescht am Endeffekt, Ären Androck ass zimlech positiv mat deem, wat Dir hei gesitt hutt? Jo, ech mengen, mir sinn eng Ekipp, mir sinn d'lescht Joer bal erausgefall. Mir wëllen dëst Joer eng roueg Saison da matspillen. Do si mer gutt ënnerwee. Et sinn eréischt 3 Matcher gespillt, elo 7 Punkten. Et hätt léiwer 9 gehat. Ech mengen, d'Matcher si schwéier. Mir hunn och, ech wëll dat elo net ofwäerten sou fir aner Ekippen, déi méi spéit kommen, mee mir hunn e relativ sauere Programm. Ech mengen, wann een eis 6, 7 éischt Matcher kuckt, dat sinn alles Ekippen, déi wëllen uewe bäispillen. Mir musse se huelen, wéi se kommen. Wa mir weider eis Punkten esou huelen, da sinn ech optimistesch, dass mer dës Saison roueg wäerten duerch d'Gruppefahn goen. D'accord. Wat huet der Ekipp vu Miersch haut gefeelt, fir mat den 3 Punkten am Endeffekt schlofen ze goen? Ja, mir hunn ze vill séier d'Bäll verluer. Also, et huet een jo och gesinn, mir hu keng 3, 4 Passen op eemol. Mir hunn, ech weess och net, firwat mer déi Angscht haten. Mir hunn eise Fussball vun den éischte Wochen haut net gespillt. Bon, vläit well et en Derby war. Lëntgen war och relativ gutt op Platz, mee mir hunn mir hunn net eise Fussball gespillt. Dat heescht, mir kruten ni Rou dran an dann hues de ëmmer d'Gefor, si haten op eemol déi zweet Halschent gefillt 30 Fräistouss, jo iergendwann ass een dobannen an esou ass et jo dann och komm. Ja, ja, merci och, merci villmools. Possibel. Depois quando vão a correr atrás da bola não conseguem fazer. Deixa-me ir, olha. Ai, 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 ai. Anda! Passa abaixo. Estoura! Ah. D'une équipe moyenne d'équipe d'âge a le niveau pour jouer la BGL quoi. Agora vai vir assim. Ah, boa! Sehr froh, wir haben eine ganz, ganz tolle Mannschaft, gut gekämpft, gut zusammengespielt. Bin sehr froh. Aus dem Spiel heraus kann man sagen, es war wirklich nicht sehr viel Unterschied zwischen beiden Mannschaften, aber sie waren immer gefährlicher. Was war da der, der, den größten Unterschied zwischen euch beide? Ja, ich glaube, wir hatten sehr viel Biss und wir wollten es einfach und haben uns als, sind als Team aufgetreten, haben uns gegenseitig motiviert und immer, ja, immer vorangetrieben und ich glaube, das hat uns im Endeffekt ausgemacht. Ja, also ich bin einfach so schnell gelaufen, ich kann immer weiter, immer weiter. Dann kam der Ball, Kopf ausgeschaltet, Fuß gehalten und Tor. Ja. Jo, also ech wier och frou gewiescht, hätte mer 3 Punkte kannen hei sécheren, zemools fir den nächste Match géint Beetebuerg. Mee et sollt wuel nik sinn an do si mer nik genou hannendru gaang. Dat kënnt vir. Wat muss ee lo änneren, fir aus sou Matcher dann een een oder vläit och nach déi 3 Punkten ze huelen an Zukunft? Méi. Einfach, jo, méi op Zack sinn heiansdo, méi derwidder goen. Mee et ass einfach ëmmer einfach gesot. D'accord, villmools Merci an vill Gléck weiderhin an der Saison. Merci och.